Tuh Gusti aya karunya punuh ieu saurang ya. Allahu Akbar ngalengut. Allah Gusti teh nunutan nungguan hujan. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Gusti teh Tuh Gusti aya karunya punuh ieu saurang ya. Allahu Akbar ngalengut. Allah Gusti teh nunutan nungguan hujan. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Gusti teh. Halo semuanya, sahabat Ubaidillah Ulumuddin. Apa kabar? Alhamdulillah pada hari ini hujan begitu deras di Desa Cikukulu. Mudah-mudahan hujan ini membawa berkah. Walaupun agak sedikit kesel, nungguan yang gerak wih. Aduh, gaji dan bijil. Tapi mudah-mudahan tetap sehat dan selalu semangat bekerja. Barokah hujan deras sekali, mudah-mudahan ini hujan tidak membawa bencana tapi membawa keberkahan bagi warga Desa Cikukulu. Nih Pak Sekdes. Ya, halo. Ya. Halo juga. Bagaimana Pak Sekdes? Alhamdulillah, hujan sangat deras sekali. Mudah-mudahan merupakan hujan yang membawa barokah buat Amin, kita semua. amin, amin, Dan amin, tidak amin. merupakan hujan yang membawa bencana. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu Pak Sekdes tuh yang selalu spirit, ya, selalu spirit, selalu membawa semangat pada kita semua. Hujan, halaman Desa Cikukulu banjir. Halaman Desa Cikukulu banjir. Aya nu saurang mah tuh nyo pangepel. Gawe. Duka hayang kapake meureun. Naon sia nempokan bae ka wing? Tuh. Hayangan kapake itu mah. Anu ngajemput. Licik ya mah licik. Aya ya anaknya miribis. Miribis. Mudah-mudahan hujan berkah. Alhamdulillah. Barokah. Walaupun hujan lumayan dasa ngami. Kurupuk. Sareng papunuh. Oh, Bapak Kepala Desa lahap sekali. Malum kehujanan tiris. Makan mie. Wes, Pak Sekdes. Mantap. Musik jazz religi atuh. Mantul. Sip. Allahumma barik lana tuh ya banyak.